नमस्कार सभी को। अगस्त 2024 त्रिपुरा के कुछ हिस्सों में बाढ़ ने काफ़ी तबाही मचाई थी, जिसके कारण लोगों का घर बाढ़ के पानी के चपेट में आ गए। फिर लोगों को मजबूरन सुरक्षित स्थानों में शरण लेना पड़ा। इसकी जानकारी मिलते ही भंते प्रियपाल जी के द्वारा इसकी जानकारी join together society को दिया गया। इसकी जानकारी मिलते ही join together society के द्वारा चार सदस्यों वाली टीम को नियुक्त किया गया। फिर इनको गांव खेतरी सोड़ा, ब्लॉक पश्चिमी सामनू, जिला धलाई, वहां जाने का आदेश दिया गया। फिर टीम के द्वारा वहां जाने के बाद बाढ़ पीड़ित लोगों को राहत सामग्री का वितरण किया गया। अंत के कुछ पलों में याद के तौर पर लिया गया फोटो और वीडियो, आइए देखते हैं। Acha, he. He? Ikuno hote jo. Nigilo, ei. Oi. Oi, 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 para dadi, dujar dadi. Aye no arim hoytu. Madam ra daga hojo. Bere bere doro hojo jo. Puto dudi bonga ho, puto dudi bonga ho. Bhante, Bhante. Mitali Chakma. Mitali Chakma. Hai, sakri ya. Bormui Changma ling na, Bormui Changma. Korean, Korean. Siyan no huji si. Banan gonna hei. What kali? Ekke diyan bara yo na ane bana. Diyan bara tene bala hoyo. Eto mona ana kei do. College do call, call. Jemon osese, hono bejara obo ham guri nw pare. Ta uni tun ukko ejede leng leng. Te lengera di jong. Oi Motoranjonor bebunna bahini sibe. Te aro ekko age olode Motoranjonor bebunna bahini. Oi nije Chakma honne sibe. Sibe olode tan ekko pele jeyegoi. Te ekko edi guri, ha, benga guri berai diye. Ei sibe. Mobilebo senne de ide bekkun. Oh. Guri ulai, ukku. Mui se male. Sa. De, dego, dego, iya tani dego. Ebo na, ebo na. Ije, ije, guri ulai. Ukku dige aro betan de. Ije, ije guri ulai. 1300 tenga ecche. Oi sa, oni sa. 1300 tenga ecche, tai sigun bekkun degi. Dega sigun. Oi buju. Tui hadache. Acha, thik age. 1300 tenga. Oi do, utti do. Ei bijaro tumi. Are. Oi do, utte do, bar bar. Hello everyone. Hey, hoduna. Bhante. Ei je uder bek video guri dongotte tomare. Na, photo. Ei, photo noi, photo noi. Bek video otte. Hello everyone, मैं आज वीडियो बना रही हूँ, देख सकते हो आप। ये है मेरा नाम, कोरियन। लिखा हुआ है। देखो, मेरा नाम कोरियन से लिखा हुआ है, बेबिका चकमा। Korean, Korean. Oi, bol.